الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya koumi fonnar buhurot mazé zeduggulun mastor ókkol asó ar ustad ókkol asó, murubbi ókkol asó, acá gorir onora beggulin bála asó buli. Hás gorí aziya Rohingya National Education Board or torfóttun uggwá special video loi onorar muúntu házir óiyi. Ze videot mazé onora dekíban, Rohingya koumor gura bura hár ek dóronor fuain ókkol miliyóre Kuran edde hádisor taalim ókkol nizera nize cíker muúntu aiyédde nosol ókkolore foóñsai dibálla buliyóre. Héndilla uggwá videore onorar muúntu pec goijjum. Yárfore añárar kessú báiyain ókkol entezarot asé, fonná foribálla zagat uwat asé. Héndilla tuñí fonná foribálla soódde óite gele aziyar video tuáñlla yó beca beci zoruri óibo, mana thiañ foicá sára oní yó fonná fori fariban. Tóile Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Moulovi Muhammad Nur Bab Faridullah, táki de Kemp 11 Baluhali 2. Tóile añárar Furkaniya fuainde Rohingya koumi fonnar board or torfóttun aziya sobok foribó de Tuhfatul Kari bútottun zin 40 hádis asé, inore Arobi todda Rohingyar mazé. Tóile itarar gura gura fuaindor fora leká saiyóne onora beggúne dua gorí buli acá gorí. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ek lombor hádis. Ek lombor hádis. قال النبي صلى الله عليه وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم. إنما الأعمال. إنما الأعمال. إنما الأعمال. بالنيات. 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 Hádis corifor mani. Hádis corifor mani. Hádis corifor mani. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame. Formaiyé de. Formaiyé de, formaiyé de. Fottí ham. Fottí ham, fottí ham. Niyotor uore faisala. Niyotor uore faisala, niyotor uore faisala. قال الله تعالى mani ki hoiyé de? Allah taalaye hoiyé de. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah taalaye hoiyé de, tuáñrar bútore omaincór de asé mani ki tobkare, dorojare usol goríbo, zetará de asé mani ki goijjé, elómore cíkké, Kuran edde hádisore cíkké. Kuran edde hádisore ki goijjé? Cíkké. Ítarar tobka oinno maincór tobkattún aró, ítarar doroja oinno maincór dorojattún aró beci uore. Allaye hoiyé no? Entóile hé mozin Nobi alaihissalatu wassalame ki hoiyé? عن عثمان رضي الله تعالى عنه قال. عن عثمان رضي الله تعالى عنه قال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. خيركم. خيركم. من تعلم القرآن وعلمه. من تعلم القرآن وعلمه. E Allah pake Kuran Córifor modde zendilla hoiyé, Nobi alaihissalatu wassalame hádisor modde endilla hoiyé, Hozorot Usman rodiyallahu taala anhuttu rewayot. Mane hádisor mani óilde, Hozorot Usman, mane Hozorot Usman rodiyallahu taala anhuttu rewayot, hádis ibá óilde Mishkat Córifor hádis. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhuttu rewayot, be hoódde jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, hoódde tuáñrar bútore, tuáñrar bútore, tuáñrar bútore, omanúiccúa, omanúiccúa, beci bála, beci bála, ze, ze, Kuran Córif, Kuran Córif, óine, nize cíkke, nize cíkke, ar, ar, arekzonoré, arekzonoré, cíka. Cíka. Tuáñrar bútore omanúiccúa beci bála, ze manúiccúaye Kuran Córiforé nize yó cíkke, arekzonoré ki goijjé? Cíka. Manúic ibá tuáñrar bútore zedún manúic asé, beggúnor bútore ze manúiccúaye nize Kuran Córiforé nize yó cíke, arekzonoré ki goré? Cíka. Entóile Allah taala Kuran Córifor modde hoiyé de yían loiyé de, Nobi alaihissalatu wassalame hádisor modde hoiyé de yían loi borabor óiye ki no óiye? Óiye. Entóile manúic ín duniyait ó kamiyab, akératot ó kamiyab. Entóile manúic ínor tobka, doroja akérator modde beca beci uore, en hoiyé. Náki no? Ótolla Kuran Córiforé nizottú yó cíka foribó, ar zonoré yó ki gorá foribó? Cíka foribó. Endilla cíkedde óile, nize yó cíki ar zonoré cíkadde óile, óile manúic íba beggúnottún aró ki behétor. Buzí faijjó? Onorattún fuain súain zodi fonná foribálla soódde óite gile, bólke one yó onor fuain súaindóre yó fonná foraibálla soódde óite gile, añára video continue hoddúr saizon, yárfore onor fuaindóre mana freely fonná forait faribán, Rohingya musolman ókkolóre hás gorí aros gorá zar. Añáráre fottí ekkán jiníc añára gorí de óite gile añára muúntu zai motot añárattún dhebal fori zagói, yáni añárar sogót mazé aiyóre hóbar endilla guri zagói. Añára ze honó ham muúmikká goitté sai de óite gile ar gorí no fari. Goitté goitté hoddúr zonor fore dhebal foijjé de óite gile yíanoré keéngorí hóros gorí za foribó de jiníccán añáttun edde onottún báfite beci muckil ói zagói. Toi tuñí zodi óile, tuñí loi, aññí loi zodi elóm ókkolóre foridde óite gile, héndilla dhebal yían no foribó bóle muúntu. Aññí yíanttún onoráre ekkán sóñço mikká góthona yó tuli dóri faittám. Tobe aññí hoóidde óite gile onoráttún beca beci ki óibo, difficult óibo buzite. Yíanolla aññí yíanoré share no gorí. Aññí dusra ziyán ekkán añár video topic asé, híkka ekkán gorí zai. Tuáñr fuain, tuáñr zer fuain, tuáñr maa, añár maa fonná foribálla soóde zetará asó, ítaralla special video uwá fonná fori, mana thiañ foicá sára fonná fori faribán. Keéngorí WhatsApp-or zoriya fori faribán. Bangladecór zobin ziyánot asé, refugee ókkol asé de, yíanot mazé añárattún házar házar modorasa, maktab, hefzohána ókkol asé, private center ókkol asé, inot mazé yó onorá aiyóre fonná fori faribán. Indiyat mazé, héndilla Pakistanot mazé, Malaysiat mazé, Saudi Arabot mazé, Japanot mazé, Amerikat mazé, ere Rohingya musolman ókkol ziín niki asé, héle modorasa ókkol, maktab ókkol diya giyé Rohingya koumi fonnár boardor torfóttun. Dine deraite ere fonná forar Alok Kumar ar Alok Group zibáre sina za aba hoiyóre. Ibá añárattún beci lamba cómo fora no fore. 3 mac, 4 mac añárar óite language ibár, añárar language añára fori de óite gile, kiyólla hísabe tuáñttún 10 bosór, 12 bosór to uggúa mastor óite fora fore, uggúa háfes óite 11 bosór, 12 bosór fora, uggúa moulovi óite 11 bosór, 12 bosór fora fore. Tuáñttún, tuáñr uggúa directly language cíkotte gele 2-3 mace cíki farar hoódde óite gile, añára ze honó uggúa noiya báca cíkidde óite gile, sairgán jiníc añárattún fúañre fúañre cíka fore. Ek nombor mazé óilde ibár word zun asé, únore fora, yáni pronunciation hoilé honá word únore fora. Dutiyo nombor mazé leká, fora edde leká diyan jiníc. Tin nombor mazé óilde báca ibár hoó, leká ar fora, hoó, hoó uggúa hotá. Masalan, añára Bormisore engori fori de, añára ekkán Borma hotá hoóir sailé, Mok hotá hoóir sailé hoi no fari. Mane, ekkán añára English engori fori de, ehón English hotá hoilé hoi no fari. Héndilla, añárar ekkán de, amotto fora edde leká duwa zai baade, fora edde ar leká, héndilla hoó baade ar uggúa asé. Icárati, zibáre niki English or mazé gestures buli. Ei hísabe sairgán jiníc cíka fore de hér bútore. Añára mani, meaning zibá niki añára adipe buli hoó de, Bormisor mazé adipe hoó, English or mazé meaning buli hoó. Ze honó uggúa word fai de óite gile ibá word ibár mani ki? Ei hísabe añárattún word ibár mani yó zani. Mani hoi giyé uggúa word félai diye, mane word ibár mani yó zani. Ei hísabe añára word ibár mani yó to zani, añára yó uggúar hotá yó hoi zani. Diyan jiníc already añárattú zana asé. Tin nomborot mane zai, añárattú ar diyan jiníc zana nai, ki ki hoi fare bole ze, ekkán leká ar ekkán fora. Añárattú Bormisé hoijjí, English hoijjí, añára lekíyo zani tura mura. Ei hísabe añárattú leká ibá loi dile ek dulli ói zaibo, same ói zaibo. Leká homi giyé hísabe foragan cíka fore de añára foragan cíkibálla onorare aros gorí. 4 mac, 3 mac laibo de, beci 4 mac no lagibo aró. Eto dinor mazé zibá niki kaida kitab asé, ibá céc goronor baade dusra ziín niki Kuran edde hádis ókkolore torjuma goijjé, science ókkol, aññí tuáñrare kitab ókkol mazé miyal dahái diye, hé kitab ókkol ín fori Kuran edde hádisor talim ókkol onor górot mazé, onor mosjidot, mahallar mosjidot mazé onora dit faribán. Kuran edde hádis fori faridde óite gele, Allah edde Allah Rosule ziín hoiyé nize bade buzí faridde óite gele, ín mozin aññí edde one solidde óite gele, Allah edde Allah Rosul ze ziín hoiyé, ín mozin solidde óite gele duniyait mazé yó kamiyab bole, Kuran edde hádise hoódde, ahérator din aiyédde ínot mazé yó bole añára kamiyab óiyum buli Allah edde Allah Rosul hoiyé de bolke ínot mazé solidde óite gele. Kessú kessú manúic ókkole hoit fare dhoilla bodhoilla suwala saili ókkol gorit fare. Allah edde Allah Rosul zeilla hoiyé hé mozin aró bout manúic ókkol solil, tará kala engilla zulum ókkol mazé cíkar Allahr tún tarare emtihan goijjé buli hoiyére boro boro alem ókkole, boro boro mastor sáb ókkole hoóde añára fúni táki. Tóile añára fonná foroiya así de óite gele freely Rohingya koumi fonnár board zibá niki asé bái, mana thiañ foicá sára fonná fora de board yián or mazé onora aiyére join ói faribán. Dhakar nombor zun niki foila hoiyé un loiyére taaluk gorí. Aziya añárar bidiyóre eddurót mazé céc goríballa kucíc gorí, za hotá hoiyí, honó hotár elfazor zoriya onor dile duk faiyé de tákile Allar waste kema gorí diyon. Añárar bidiyóre etukkún foijjonto no thani soiya báiyain ókkol, fúnoiya báiyain ókkol, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuran, jazakumullahu khair. Muntun aiyédde bidiyo ókkolore hókkolor age lotte bolle bóli añárar YouTube channel ore subscribe goró, fúañre fúañre zibá dháke bell icon dekór ibáre dabai don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.